Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini nandur jeplak mau syuting lagi nih. Ya, kita ke base campnya dulu nih. Itu mah kecil. Ini tukang keker dari pagi ini namanya. Dari pagi buta ini kita. Mau syuting katanya ini. Udah ada apa belum ini orang-orangnya? Nah, kayaknya udah pada ngumpul loh. Nah, udah pada ngumpul nih. Set, telat dah gua dah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Lah, pada diem aja. Buset. Habis dari mana ini dia? Nah, buset. Bang. Bang. Bang Cakra. Bang Cakra. Bang Cakra. Ayolah syuting. Pada diem aja. Buset, sendal mama Kem aja pakai. Terus dari mana nih pakaian begini? Cok. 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 Buset ngeces. Ngeces biji tapang lagi coklat. Ren. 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 Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ren, Ren. Ren. Ren, masih ada napas apa kayak gini? Ren. Syuting lah ayo, woi. Syuting. Cok. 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 Woi. Bang, mau Cakra. Mau Cakra. Saya setil banget lagi. Itu apaan itu? Bekas bisul di tulang kering. Bang Cakra. Ayo syuting. Syuting, Bang. Bang. Bang, Bang. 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 Katanya mau syuting, Bang. Semalam kan kita udah briefing, katanya mau syuting ini hari. Masa pada diem aja sih, emang saya punya salah apa sih didiamin begini? Pada lagu apa sih emang? Bang, semalam mungkin kita udah bikin inian Bang, bahan. Bang, Bang Cakra. Kan kita udah bikin bahan, judulnya Diam Seribu Bahasa. Ini pada diem aja, emang apa sih? Apa jangan-jangan ini kali ya? Ini pada diem aja ditanya. Semalam katanya mau syuting judulnya Diam Seribu Bahasa. Ini ditanya pada diem aja. Apa jangan-jangan ini kali ya? Udah mulai ya? Iya, pada diem aja ini ditanya. Ya kalau begitu mah gua pulang dah. Wah bener ini kayaknya dia udah mulai pada acting ini. Tuh. Ya gua telat kayaknya begini mah nih. Gua pulang dah kalau begitu mah. Tangkorak siap.